podía faltar. También llegan las cámaras del Toro de la Huizotla. Vámonos, como dice. Y que se prenda el cerro, señores. Venga, como dice. Algo clásico de lo clásico. Venga, como dice. Échale. Ahí está para mi DJ Alex. Venga, como dice. Venga, como dice. Y que se abran las ruedas, señores. Ahí está para el Cindy. Ahí está la guagua ya presente, señores. Venga, como dice. Sabroso. Venga, como dice. Así se llama este tema, señores. Salsa con clase. Salsa con estilo. Ahí está para mi tropibuena. Échale, como dice. Y ya surgieron las tropinegras también, señores. Échale, como dice. Ahí está para mi buen amigo Pepe y su señora esposa, la gente del Rosario. Sonido tremendo. Échale, como dice.